noroboti orukoro ase county ya Nyamira ni otogocha ase county ya Kisii wase umuime representative we county ya Kisii Doris Aburi Donya agenderetie no muroberi oye bwoko bwatuka obokonyo yomenyikanite buna Church Mission Donya Church Mission awasirit kole rero abaga gotarira ensemo ya sosera imeye bunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii ukwana nigo Donya tutu iganyara ko baga komochia abasacha bagende to bakwena na amarito guchia sabasibati bali bataikiraniti kebongo asate bire nigo abange basibati barokaniro bwate abana abataranyara ko bakwewa obendi boisaine nigate bire nacho ikiranio muswado yo asebunge eri abana abo babe bagokonywa no muri Keito Mildred Momanyi noroboti urasubikirano Sentunde yende nigo women rep we county ya Kisii Doris Donya Aburi agendereria omoroberi oye Donya Charity Mission oyore bokonya abantu batari kwenyara kebogima asabiriga gutarira chibunge au imeye county yo aseritskolia rero aika ensemo ya sosera igutoka ewodi ya Nyamasibi ebunge Nyaribari Masaba county ya Kisii nigo women rep akwanira igure y'abantu bali bataikiraneti kebongo abo bagutachirwa insena konyora abana ase batari kunyara kubalenda abana buke wekeranu asatebire buna nigo arache kwenekya buna uirire umuswada uyu ase bunge lyo abana buna bwe kunyara kokonywa na serikali litukolia lero mumanyete abantu baminto amatuka ali 16 GBV gachagete igoro lero muna twachirega gasosera ase constituency yo mujumbe manduku igo to work together egento kyangero bwoba of late n'abantu bali metu yabetekeraniti bakonyora abana abantu bagoteka advantage y'abantu abekyagara tamanyeti kende same case no mungina omutoyo saligete okomorangeli kwabwaneli ndasi uchikomogorera kwanyora nkomokorero ramanganayo umusubatu yekaranyolira omwana ngokorageli omwana uli ngogosibye omwana uli narwara umusubatu yobongo bwa yabetekeraniti nanyale koiro omwana uli nyagitali boneke kyagelire ginkogende bunge mbeke motion before the floor of the house naki abana aba bakonyoru ikyagara bono who should be responsible bona ne serikali abana aba basomi bubasa barwali bubosa bakore rukeregento basa ne serikali ikyagara tali ogwancha kwabo mamo mwabo yo moto yotekeraniti agatibongo omwana yagatoka sense omo MCA we wadi ya Masimba Boss Mairura nigo aikirana ase omoyego yo na gukwanira iguru yechinsegi chekenyomba ase asabire abantu kugenda ekanisa na gwetanga kurwase amangana bunayo bada mangana agenda based violence akire nande yabere nabangina abagaro gwaka bagakibo kana abangina baro complain no to wagwiboko akina lera bagakangora bagendukiye ora abangina te gwita bagaka anchana nande mwende kanisa ngira magwende kanisa mangana mange utoko we will minimize the gender based violence in our society nigo boigo omoteneli kurwa asabisi yo mobunge bwenseme yo Dr. Daniel Maduku batebire mbachiko bwaterana ase okoenekya ng'abantu nguchego konyeka bale ase bunge yo amangana ya gukwanira oise kuri abantu bange mbari yakwanira lakini ekene ngeri ngakonyira abantu baito amangana yo kwaruka kinyaruka bono gamoise kuri geri na mokoranga gusia amangana yanko erare kendo ngiyo kiregeke kiriago konyo umuntu ebe n'uburangeti obe ne yanga ebe ne bikoroto bari bande bagokerera kwa begeke mbari babwate bari batabwati ekera to gwetama abo kubana batabanga tenya samuseni ine gashingi yagokora yatumusabere kera agendrete gweta muntu ndeta muira kiara atokorere gasi enko batabinga kamuranje tunge omugumenere kwa okoboko erinda atokorere gashingi ya ina mune yagendete gotokorera abamenyi abo baikerana nigo bagokera obokonyo bo asikulinde babwate okugania gutia se abarai kubakonya konyora amache asensemeyo gati ya yande amange. Hii dispensary ambayo inaitwa Sosera dispensary sana tuko na changamoto mingi sana, sababu tuko na walemavu, tuko na kina mama ambayo wanajifungua hapa, hatuna maji, na hapa vile mnajuavyo tuko karibu na mpaka wa Masai na Kibisigizi, wote wanategemea hii facility. Kwa hivyo tunaomba serikali kama itawezekana hii nyumba ya maternity tupatiwe vitanda, tupatiwe facility hii mashini za kuangalia walemavu. Kulipotelea itaseni kia Ndizi TV, Elitaliane Mildred Momanyi.